There's a famous saying I've heard often in Thailand, and it goes like this. ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว which translates to, in our waters, there's fish. In our fields, there's rice. I've heard this since the first time I came to Thailand, and generations of Thais have known this as it speaks to the agricultural abundance, the accessibility to the bounty of food available throughout the kingdom. In recent generations, it's been a bit of a mantra for self-sufficiency, sustainability, and encouraging people to eat local, eat healthy, and refers to rice being the bedrock of Thai agriculture, and of course fish, available and plentiful throughout the kingdom. There's also a belief system I've come to learn about, and that is eating fish makes you smart, which links to the fact that fish is high in protein and omega-3 fatty acids and a number of other health benefits. And in Thailand, there's one particular fish that's not only nutritious, but delicious, and that is sea bass. Therefore, it's made sea bass a bit of an economic power fish, providing sustainable income for generations of Thai communities. And it features prominently in some of the kingdom's most unique dishes. Today, I'm going to do a deep dive into a dish that features sea bass as the primary ingredient, and it's famous throughout the region of southern Thailand, particularly Songkhla. That's where I am today on this edition of the Edible Story Thailand. Songkhla is a province in southern Thailand. This coastal province has always played a significant role in the nation's history, with its strategic geographic location, abundant nature, and its richness in traditions with a variety of ethnic and religious groups. It has a cultural heritage that's been passed down for centuries. And of course, that signature southern cuisine that includes specialty dishes like Pla Kapong Jian Namsom Node. I'm here with Pi Mao. Pi Mao is from the village of Got Yaw, which is just off the peninsula of Old Songkhla, which you can see in the background. We are standing here on what I would call a floating fish farm. พี่แมวครับชาวบ้านที่นี่ก็จับปลาอย่างนี้เลี้ยงปลาแบบนี้นานหรือยังครับนานมากแล้วค่ะเนื่องจากว่าปลากระพงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไม่ยากแล้วปลากระพงเป็นสัตว์เศรษฐกิจของตำบลเกาะยอเองและก็ตัวจังหวัดสงขลาด้วยเกาะยอนี้เป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสภาพน้ำเหมาะแก่การเลี้ยงปลาปลากระพงที่นี่เขาเรียกว่าปลากระพง3น้ำมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำ3ครั้งช่วงเดือนมกราจนถึงตุลาคมจะเป็นน้ำเค็มพอเริ่มปลายเดือนตุลาจนถึงธันวาคมจะเป็นน้ำกร่อยแล้วเนื่องจากว่าปริมาณฝนด้านอ่าวไทยเนี่ยตกเยอะจนถึงต้นเดือนมกราจะเป็นน้ำจืดเพราะนั้นช่วงจังหวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงน้ำเนี่ยปลากระพงมันก็จะปรับสภาพตัวเองทำให้สภาพของปลาเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ไขมันแทรกตามเนื้อเนี่ยแน่นทำให้เนื้อปลาที่นี่เนี่ยมีรสชาติอร่อยพูดว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ได้ปลากระพงอยากรู้ว่าการจับยังไงครับพร้อมจับไหมได้เลยได้ ลองเลยลองนี่All right, these are native fish. The sea bass is a native fish here in Songkhla, or particularly the Got Yaw area. Villages here have been farming sea bass like this for multiple generations. I love the technique. I love how natural it is. You can smell the seawater, the air, the cool breeze. Not a bad day at the office. Oh my God, look at the size of those things. Whoa, we got them, sea bass. God, we got 5 of them. 1, 2, 3, 4, 5. Ooh, this is gonna be a juicy meal today. That is a gorgeous fish. Look at that. Silver scales, a little bit of bronze, copper tone color. In the light, you can see a bit of a purpley hue. Beautiful. He's never been this close to a foreigner before, and I don't blame him. He's a little freaked out, and I am too, I'll be honest. Sea bass.
คิดว่าอันนี้ประมาณกี่กิโลครับน่าจะเป็น 2 กิโลเศษๆอะค่ะ She said this is a little more than 2 kilos, feels like 5 kilos. It's solid gold. This would fetch a good price in the market. And อันนี้ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ครับ ปี 8 เดือนได้ 20 months old. She said after about 2 years, they'll grow up to about up to 5 kilos. Those are the big ones. They fetch a better price in the market. But the fish meat is solid, it's firm, it's white, it's juicy, it's fleshy. Pimao assures me. This one will be perfect for the menu we're making today, which is Pla Kapong Jian Namsom Node. Look at how thick, firm, and white that meat is with just a little bit of fat on the inside there. That's going to be tasty. That's what makes it so juicy. ต้องเริ่มทำยังไงครับ เอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆค่ะ This is palm oil, cooking oil. This is my first time. ให้ความสุกความกรอบประมาณ 80 ถึง 85% แล้วก็ดูจากสีออกเหลืองๆทองค่ะ ถ้ามันทองๆเหลืองๆแสดงว่าสุกแล้ว แล้ว So, our sea bass, step 1 is fried until golden brown, crispy brown, nice yellowy and crunchy on the outside. As they said, it's nice and soft. It smells so good too. I just want to taste this. See that? It's nice, crispy, golden yellow on the outside, and then inside it's nice, firm, white, fleshy meat. Oh, it's hot. อร่อยไหมอร่อยไหม Very hot, but อร่อยมากสดสุกอร่อย ค่ะ ปลากระพงเจียนน้ำส้มโหนดน้ำส้มโหนดคืออะไรครับ น้ำส้มหน่อยก็คือน้ำจากน้ำตาล ซึ่งเขาไปปาดที่งวงของต้นตาล พอได้น้ำส้มปริมาณเยอะเขาก็เอาไปหมัก ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน 3 เดือน ถึงจะได้เป็นรสชาติเปรี้ยวค่ะ using palm sugar, but then in a 3-month fermentation process after it goes through fermentation or mak, and then it becomes an alcoholic mixture, and then 2 more months in earthen jars, and it becomes this nicely condensed, highly concentrated namsom vinegar from palm. อร่อยนะ I gotta taste that. อร่อยเหรอ ใช่ใช่ จริงเหรอ ลองดูสักช้อนหนึ่ง ชิมได้ไหม ชิมเลย Look at that. Another ingenious creation from the palm tree. This is a whole nother layer of brio. Brio is sour, but that's fantastic. It's sour. The meat มันหอมด้วยนะ It's got a little touch of sweetness, obviously, from the palm sugar. You can smell that caramelly type palm sugar, but man, that is the most sour, but still equally delicious vinegar I've ever had in my life. แล้วพี่แมวครับจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง มีน้ำตาล น้ำตาล ปี๊ ปี๊ บบ ค่ะ palm sugar น้ำปลาค่ะ น้ำปลา เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นหอม spring สด onions ตะไคร้ค่ะ lemongrass หอมแดง shallots ขมิ้น ขมิ้น พริกเหลืองค่ะ จะเอาหัวหอมนะคะไปเจียวให้หอมเหลืองนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็เดนิเอลจะเอาน้ำสต๊อกเนี่ยค่ะใส่ soup stock แล้วก็ต่อไป เดนิเอลก็เอาน้ำส้ม น้ำส้ม พระเอก ตะโน ข ด องเราเนี่ยค่ะ8 หวัก ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บ ต่อไปนะครับเช ต่ ฟ อไปก็ น้ำปลา ขมิ้น ขมิ้น ถึงต่อไปตะไคร้ค่ะ มันดูเหมันว่ามีอันหนึ่งที่ยังไม่ได้ ยัง ใส่ ไม่ได้ อันนั้นก็ ใส่ คือพริก คือ we haven't put พริ those ก chilies ค่ะ in yet ซอสเตรียมเรียบร้อยแล้ว มันดูหอมมันดูสวย มันดูแบบเขียวๆน ค่ะ อนๆแล้วก็มีแดงมีแบบหลากหลายสีโอเคต่อไปนี้เราก็ต้องลองชิมนะชิมก่อน how is โอ it เคเอาตุ้ม เป็นไง ตักให้เชฟ มันเปรี้ยวๆ that's gorgeous that is beautiful เราคิดยังไงครับ ขอเติมหน่อย เติมเหรอเติมอะไร ใช่เติมเกลือนิดนึงเติมหนวดนิดนึงนะคะ เหรอ ค่ะ ก็เพราะว่ามันเปรี้ยวไม่พอ ใช่ค่ะ I love how the tastes are so slightly different. I said it's perfect. I love it. She said, well, Okay. need a little bit more
little more energy, a little more sourness, a little bit more of the palm vinegar. Oh, that is so good. so good so good Sweet, โอ้โห sour, it's spicy, it's salt. It's like the trinity of Thai taste and flavors. ผมเห็นว่าอร่อย อร่อยแล้ว อร่อย ต่อไปก็ เอาปลามาลอง เอาปลาไป เดี๋ยวปลาที่เราถอด เอาปลา เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ทอดในน้ำส้มซึ่งเราปรุงเรียบร้อยแล้ว โอเค อันี้แหละค่ะคือวิธีที่เขาเรียกว่าเจี้ยนน้ำส้ม คำว่าเจี้ยนแปลว่าอะไรครับพี่แมว เจี้ยนนี้เข้าใจว่าเพี้ยนมาจากภาษาจีนนะคะภาษาจีนเจียนเวลาเขาทำใช่ไหมคะเขาก็จะเอาน้ำซอสเนี่ยมาราดที่ปลา แต่ว่าเจี้ยนเนี่ยก็คือเอาปลาไปทอดลงในน้ำซอสอีกทีหนึ่งต่างกันตรงนั้นค่ะ นอกจากที่เราจะหั่นเป็นชิ้นเอาไปทอดแล้วก็มาเจี้ยนแบบนี้ค่ะ เราก็ยังสามารถทำเป็นตัวได้ค่ะ แล้วพี่แมวครับปลากระพงนี้ที่เราทอดเรียบร้อยแล้วทำไมถึงเราก็ต้องไปทอดอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ เพื่อให้เนื้อปลาที่เราทอดอ่ะมันดูดเอาน้ำซอสเข้าไปในเนื้อมันเวลาทานก็จะอร่อยค่ะ แล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตของคนภาคใต้ พอทำปุ๊บก็ตักใส่จานแล้วก็ทานเลย Look at that, you're just cutting into it, it's so soft, you can see that white, fleshy meat of the sea bass, and it smells absolutely incredible. Oh my goodness, I can't wait to try this. Most important, do not forget the secret sauce with the palm vinegar, shallots, lemongrass, a little bit of palm sugar, fish sauce. Putting this all together, this is magical. This is it, Pla Kapong Jian Namsom Node. It smells so good. Wow. That meat of the sea bass is so juicy, so firm, so fresh. What I love about this, it's got the holy trinity of Thai tastes. It's salty, it's sweet, and it's sour. The saltiness comes from probably a bit of the fish sauce, the lemongrass, a little bit of the savory flavor of the sea bass meat, and the sweetness comes from the palm sugar, probably a little bit of the meat itself, and that uniquely fragrant, sour taste that comes from the palm vinegar is unlike any other vinegar I've ever tasted. It smells nice. It has a slight sweet tanginess to it, almost like an apricot syrup. That's that beautiful trinity of Thai taste that is unmistakably beautiful and southern because there's also turmeric in here. แล้วเมนูแบบนี้ที่อร่อยที่โดดเด่นของสงขลามันทำให้คุณรู้สึกยังไง ปลากระพงคือชีวิตของชาวเกาะยอ ปลากระพงคือเศรษฐกิจของชาวเกาะยอและชาวสงขลาปลากระพงเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดสงขลาเพราะว่าเป็นปลากระพงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะรู้สึกภูมิใจเป็นภูมิปัญญาที่ต้องรักษาและภาคภูมิใจของชาวเกาะยอที่สามารถนำวัตถุดิบภายในท้องถิ่นมาปรุงอาหารให้เป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไปที่มาเยี่ยมเยือนค่ะ And I think it's everyone's appreciation and love affair for this dish and this fish that makes it such a unique place to have this dish, Songkhla, in southern Thailand. Songkhla is a fantastic multicultural landscape, and the food is creative, adaptive, and uniquely local. And that's what makes living, traveling, and eating around Thailand so good. That's the Edible Story, Thailand.